Hkristu hta e nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw na mungga hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng mahkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman ya u ga. Dai ni kalang bai rau sha Karai Kasang a mungga na n-gun chyawm la lu na matu ga baw hku na gaw, Babela langji ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe e n-gun chyawm la ga. Tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte gade shakut shaja ai rai timung, anhte gade myit hkrum nna galaw ai lam rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam n rai yang, Karai Kasang hpe ning shawng da ai lam n rai yang, tinang a tinggyeng akyu a matu sha rai yang gaw, ndai lam yawng mahkra gaw hten tsa mat chye ai re, ngu hpe galoi mung anhte na asak hkrun lam hta myit dum ga. Babela langji ngu ai hpe n na dat jang, ndai gaw anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw shi hta lai na kaga hpe ning shawng da na n ra ai re, ngu hpe myit dum na matu re. Yang gaw, Ninghpawt Ninghpang laika daw kaba 11, daw kaji 4 hpe hti mayu ai. Shing rai shanhte gaw sa marit, ga ntsa ting e anhte n bra mat na hte, kachyi gumhkawng ai amying lu la na matu, mare hte lamu dep wa hpang langji anhte galaw ga, nga nna tsun shajang ma ai. Rai yang, ndai kaw yu ai shaloi, ndai shara hta shanhte ni grai myit hkrum nna, shanhte a yaw shada lam grai hkrak ai. Anhte ni n bra mat na matu, anhte amyu sha ni n bra mat na matu, anhte ni mying kachyi gumhkawng na matu, shanhte a yaw shada lam grai hkrak ai. Rai timung, shanhte a yaw shada lam hpe yu dat ai shaloi, tinang a matu sha re, Karai Kasang a hpung shingkang dan dawng na matu n re. Nambat langai gaw, anhte myu sha ni n bra mat na matu, anhte shada n bra mat na matu, i shanhte a yaw shada lam. Dai aten hta ga langai sha, nsen langai sha, grai myit hkrum ai aten re. Grai myit hkrum nna shanhte galaw rai timung, Karai Kasang hpe ning shawng da ai lam n nga yang, ndai lam yawng mahkra gaw hten tsa mat na re. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte ni grai shakut ai, anhte grai galaw grai shakut ai rai timung, anhte galaw ai lam mahkra hta Karai Kasang a magyan, Karai Kasang a yaw shada ai lam, Karai Kasang a sharawng awng ai lam n lawm yang, n nga yang, anhte gade galaw shakut shaja timung, Babela langji zawn hten tsa mat na sha re. Anhte dai akyu hpe hkam la lu na n re. Dai majaw, galoi mung myit dum ga, anhte a asak hkrun lam hta, anhte a shawng lam hta, anhte a myit ra ai lam hpe ning shawng da na nga yang, tinang a tinggyeng akyu a matu sha re ai nga yang, ndai lam ni mahkra gaw hten tsa mat na re. Karai Kasang gaw ndai hpe shanut kau ya na ra ai. Dai gaw, ndai gaw langji gap ai shaloi, lamu dep wa hpang shanhte gap ai shaloi, shanhte a galaw sa wa ai mabyin masa lam ni gaw, Karai Kasang a man hta tinang a tinggyeng akyu a matu sha rai taw nga ai shaloi, Karai Kasang gaw ndai lam hpe jahten kau ya ai. Shanhte galaw n ngut mat ai. Dai majaw, myit gaw grai hkrum ai, shanhte galaw ai grai hkrum ai rai timung, Karai Kasang a magyan, Karai Kasang a yaw shada lam, Karai Kasang a sharawng awng ai lam n re ai shaloi, hten tsa mat ai. Dai zawn sha, dai ni anhte a asak hkrun lam ni hta mung, anhte a dinghku ni hta mung, anhte gade ram ma galaw shakut shaja nga timung, anhte myit ra ai lam hta sha, tinang a tinggyeng akyu a matu sha, Karai Kasang a hpung shingkang hpe dan dawng na lam n re ai sha, tinang a matu sha nga yang, ndai lam ni mahkra gaw shanut kau ai hkrum na ra ai. Dai majaw, galoi mung myit dum nga, Babela langji ngu ai hpe na dat shagu, ndai gaw Karai Kasang hpe ning shawng tawn da na matu re ai ngu hpe galoi mung myit dum ga. Dai matut na daw kaji 7 kaw bai yu shaloi, sa marit, langai hte langai tinang a manang tsun ai ga n chye na mat hkra, shanhte a shaga ai ga hpe shanut kau ya na, anhte yu hkrat sa ga, nga ai. Shing rai, Yehowa gaw shanhte hpe dai shara kaw nna ga ntsa ting de shabra dat wu ai rai nna, dai mare n de lu ai yu mat ma ai. Dai majaw, gade ram mi shakut shaja, gade ram mi myit hkrum nna, grai rai sai ngu na anhte gade galaw rai timung, Karai Kasang a sharawng awng ai lam n nga yang, Karai Kasang a myit ra ai lam n rai yang gaw, hten tsa mat na sha re ngu hpe, dai ni ndai mabyin gaw anhte hpe sharin nga ai. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam, Hkristan asak hkrun lam hta, ngai myit ra ai galaw na ngu ai hta, Yehowa Karai Kasang sharawng awng ai lam hta anhte hkawm sa na matu re. Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta hkawm sa taw ai rai yang, anhte na asak hkrun lam lani hte lani galu kaba wa na ra. Dai ni ndai shara na ndai mabyin zawn n rai u ga, anhte galaw ai lam ni gaw gaja wa tang du nna, akyu rawng ai, gaja wa masha law law hpe akyu shalep ai magam bungli byin tai na matu gaw, Yehowa Karai Kasang a sharawng awng ai lam hta rai ra ai. Ngai ngu ai myit hta galaw wa yang, yawng mahkra hten za mat na re. Rai timung, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, anhte sak jaw ai, anhte daw jau ai, anhte galaw hkawm sa, anhte shakut ai lam mahkra gaw, chyeju hpring ai lam rai. Chyeju hpring ai lam rai nga. Dai majaw, ndai shara gaw Babela langchyi gaw gap ai shaloi, ndai gaw, ndai myu sha ni shanhte grai myit hkrum na shanhte galaw ai. Rai timung, shanhte myit hkrum ai lam gaw Karai Kasang n lawm ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nambat langai Karai Kasang lawm ai magam bungli rai ra ai. Hpa baw magam bungli sha ma rai timung, Karai Kasang n lawm yang, tinang a myit ra ai lam hkrai sha rai yang, Karai Kasang n lawm ai magam bungli yawng mahkra gaw hten za ai kaw sha jahtum na re, hkrat sum ai kaw sha anhte jahtum na re. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, ndai langchyi gaw gap ai zawn n rai u ga, ndai shaloi na mabyin zawn anhte gaw n rai u ga, anhte na asak hkrun lam hta, nambat langai, tinang galaw mayu ai hta, Karai Kasang sharawng awng ai lam re nga ai kun ngu hpe anhte, nambat langai, anhte myit yu ga. Karai Kasang n lawm ai magam bungli rai yang, anhte na galaw ai magam bungli yawng mahkra gaw, kaning re ai magam bungli me rai yang rai u ga, hten za ai kaw sha hkrum na re. Dai majaw, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai lam hta n rai ai lam yawng mahkra hpe gaw shanut kau ya na, jahten kau na sha re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam de awng dang ai galu kaba wa ai hte du mayu ai nga yang, Karai Kasang sharawng awng ai lam hta shi hte rau, Karai Kasang lawm ai asak hkrun lam, mungga lawm ai asak hkrun lam, mungga lawm ai magam bungli hta anhte hkawm sa rai yang gaw, anhte na asak hkrun lam ni ngut kre hkra, tang du hkra, awng dang ai chyeju hpe hkam la lu na re ngu na, dai ni ndai Babela langchyi ngu ai ga baw npu hta mungga hpe n ram mi garan kajan ai hku re hkam la sai ni, yawng hkra hte hpe Karai Kasang gaw matut na shaman let, chyeju jaw nna, grau nna jahpaw shabrang ya nga u ga.